Lamsugo jotono Swrangchatini Kokborok koktwmao. Tinini nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Phasalo NLFT tei ATTF rok 72 hour ni bagwi lahar kasumungo achuklaimani, phiyaba 7 hour kaya sanino lahar kasumung rosawi nahalaikha lahar kasunairok. Swkangni simi saklaijak kokno rwksawi 250 crore package no twiwi lahar kasulaimani Hatai Kotor, Bhrigudas rail line tei Subol Singho. Lahar kasumani yagulo paithago thangsogwikha Montri Bikash Debbarma. Montri Bikash Debbarma sakha, Montri okra lahar kasunairok bai achugwi koklam salainai borokni je sanmung tongmani, a sanmungno supungnani bagwi kok chaplainai hwnwi. Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarmani o kok khwnawi paithago lahar kasumung rosawi nagrakha NLFT tei ATTF rok. Yak jurkhai koyo, tinini je nongni je peaceful je close mane wngkha tongmani, blockage tongmani, mono nong thani belai request khayo, chini jotoni sarte puro close khainani. Paithago Hatai Kotor lahar kasumungo thang sogwikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Phasalo NLFT tei ATTF rokni kwthalaimung bai Hatai Kotor khobwi Bhrigudasni rail line lama tei Subol Singh kasujakmani. NLFT ATTF rokni sanmung tongmani 2024 bisio ha tei dophani bagwi silai balwi choba khai phainairok bai baksa 250 crore ni package twiwi kaisa agreement wnglaimani central tei haste haphangni adongrok bai. Phiyaba nukjakha bisiknwi kawi tongkha tabukbo implement khlaijakya kho. Haini bagwi NLFT tei ATTF rokni kwthalaimung bai phasalo 72 hour ni bagwi lahar kotor khobwi rail line lama kasulaikha phungni simi. Paithago Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma Hatai Kotor lahar kasumungo thang sogwikha. Montri Bikash Debbarma sakha, lahar kasunairokni je sanmung 250 crore package ni sanmung twiwi Montri okra Secretariat habanogo kok salainai. Haphangbo nai tongo 250 crore package ni je sanmung tongmani abo dati implement khlainani. A sanmungrokno rwksawi taisa koklamo achuklai phinai hwnwi sakha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Tei jotoni kokno wansugwi lahar kasumungno rosawi nabaidi hwnwi kok kwcharkha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Jotono hambai, dibor kaham. Chwng miyao achukha chini nongni leader rok bai, kintu finally chwng thangwi pusugwi maliya. Tini teisa CM saheb ano phone khaikha. Khwna phainai CM saheb, moni pore Chief Secretary, DGP, tei nongni je group ni leader rok bai jara jara tabukbo accept wngya kho, mono twiwi norok bai secretary office o achuknai. Hwnkha miya je achukmani joto minutes nohorkha, nong thani bo rikha, submit khaikha. Chini sorkar naio norokno peacefully jototuk toratori joto mano joto ekdom doti khai mano mano nai tongo. Tei package ni twi to alochona wngkha miya, nongni je package, nong 250 koti takani package doti no implement khainani bagwi norokni bising twi khai no tinta group ni je package je chini Tiprasarok thangnani bagwi, je chini Tiprasarokni bagwi je khainani bagwi nong thani project najaknai, nongni bisingtwino. Hwnkhe norokni je je somosya tongmani, je case tase tongmani, mo norokni leader rokni bisingtwi khaiwi chwng nainai. Jara case o tongmani, ani logi tongo IGP tei joto police officer rok tongo, ani department ni officer rok tongo, chwng naio shanti, peaceful. Aboni bagwino chini mukhyamantri ahban khaikha je norokni je tinini je bon khaimano close khainani bagwi, alochona table o achugwi dotino nongni je manthai mo rinani bagwi ahban khaikha mukhyamantri. Norokni je leader rokno, joto norokni joto sengkrak rokno. Norok bai malaiwi ang malainani phaikha. Miya chwng secretary office o bo achukha. Tini teisa appeal khaikha chini mukhyamantri je norok bai teisa DGP tongnai, Chief Secretary tongnai, tei norokni jotto leader rok tongnai, tongwi je accept khainani bagwi. Dotino nongni to demand, main demand to accept. mono dotino khainani bagwi teisa achuklainai norok bai. Hingkai norok thani yak jurkhai koyo, tinini je nongni je peaceful je close mane tongmani, blockage tongmani, mono nong thani belai request khayo, chini jotoni sarte pura close khainani bagwi. Thwngrwng bai kubulwi butharjaknairokni nukhungo khoroksa khoroksa khlaiwi jotowi khorok 14 rokno sebok rijakha tei abo bai baksa khorok 11 rokni mung karijakha sebok rinani bagwi saklai rwkha Montri Ratan Lal Nath. Tripura hasteo thwngrwng bai kubulwi langma chowi thanairokni nukhungni samo salbrum tongnai hapang saka Montri Ratan Lal Nath. Montri Ratan Lal Nath phasalo saklai rwkha thwngrwng bai kubulwi langma chowi thanairokni nukhungo sebok rinani bagwi khlai tongo samung hasteni hapang. Secretariat-o songchajak kokthumni bisingtwi o kok saklaikha Montri Ratan Lal Nath. 1993 bisini simi 2017 bisini bisingo 15,589 hai borok butharjak baikha, aroni bisingo kwbangkuk tongo thwngrwng bai kubulwi butharjak baimani. Montri saka, BJP hapang phano phaima yagulo, hapango achukmani yagulo kok chapjakha thwngrwng bai kubulwi naislelaimungni jarwi langma chowi thanairokni nukhungo rang ajimungni bagwi hasteni hapang sebok rinai. 2020 bisini December ni 23 salmario saklaijakmani. Puila puilao obo 2018 bisini March talni 9 salmari jora swk khajak tongmani. Montri saka teibo yagulo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani twiphang bai montri sobhao taisa haino hai o jwngjalno yakak riwi khajak jorano nornani kok sawi norjakha hwnwi. Aro tongo kwbangma raida thwngrwng bai kubulwi bui bai da butharjakha, abono twi police report hobwi kwrak naichermung naichernai. Nukhungo kebo rwng kwrwng twda tong abo naicherjaknai. Bebak report manmani yagulono Montri Ratan Lal Nathni manjakmung bai kaisa scrutiny committee khajaknai tei aro ICA tang bedekni secretary khobwi tangphang IG police tei tongbainai haste hapangni juda juda adongrok. Tabuk sak jora 38 hai koimung phaikha, aroni bisingo khorok 14 rokno sebok rwjakha tei khorok 11 mung karijakha. Abo karibo kaiba koimung thwngrwngni mungsa kwrwi wngma bai norjakha eba cancel khlaijakha. Tei kaibrwi koimung rokno rwksawi cherwi naijagwi tongo. Montri Ratan Lal Nath saka, yaksi bodol hapango tongma jora kwbangma thwngrwngni patimung rwksawi soi naichermung naicherjagwi tongwibo mungsa record maya wngwi tonglaikha. Bodolno khakya tabukni hapang. A thwinai borok jeswkphano bodol khai tongthung, haiphano thwngrwng bai kubulwi langma chowi tongkha hinkhe, butharjagwi tongkha hinkhe, abono twiwi cherwi nainai police tei soi report manma yagulo a nukhungo sebok rijaknai hwnwi saka Montri Ratan Lal Nath. একটা scrutiny committee বানিয়ে দিয়েছে। এটা তারা দিলেই হবে না। তাহলে scrutiny committee under the chairmanship of Honourable Minister Power, Agriculture and Farmers Welfare Department, আমাকে চেয়ারম্যান করে 5+1 একটা কমিটি বানানো হলো। এই কমিটিতে রয়েছে সেক্রেটারি ল, রয়েছে আইসিএ ডিপার্টমেন্ট, রয়েছে আইজিপি, রয়েছে representative from Home Department and Director ICA। তো আইসিএ ডিপার্টমেন্ট মানে সেক্রেটারি আইসিএ, তাহলে ল সেক্রেটারি থাকবে, আইসিএ সেক্রেটারি থাকবে, আইজিপি থাকবে, হোম ডিপার্টমেন্টের একজন থাকবে এবং ডাইরেক্টর আইসিএ থাকবে। এছাড়া আমি as a minister chairman থাকব। এই পর্যন্ত আমরা 38টা পিটিশন পেয়েছি। 38টা পিটিশনের মধ্যে Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modini hapang bisi 12 pungma rwksawi Delhi o songchajak panda rwgwi social media o phai Bubagra Pradyut Kishore Debbarma kok samani no kok phirokha LOP Jitendra Chaudhary. LOP Jitendra Chaudhary kok phirokna thangwi saka je borok Tiprasa rokni bagwi khorang tisawi tongo, haste hapangno kebengwi kok sawi tongo, a borok se tabuk haste hapango tongnai bodolni hamkrai rwksajak kok rok sawi tong sio hwnwi. Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani kokno khwnawi phirokha LOP Jitendra Chaudhary. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modini hapang bisi 12 pungma rwksawi Delhi o songchajak panda rwgwi kok samani tongo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Bubagrani a kokno khwnawi hasteni juda juda thwngrwng bodolrokni bisingo juda juda kok salai tonglaikha. Phasalo CPIM haste habanogo Bubagrani a kokno khwnawi kok kok phirokha Political Bureau ni adong LOP Jitendra Chaudhary. LOP Jitendra Chaudhary sakha, Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma BJP haphangno kebengwi slogan riwi lukurok bai thansa khe khorang tisakha. Babaisa phasing Delhi o thangwi BJP bodolni logio bachawi BJP bodolni adongrok bai baksa kaham kok sawi tongkha. Hasteni Tipra Motha tei BJP lukurokni bwskango kha koilaimani phunugo, phiyaba Delhi o khe bising bisingo hamjaklaimungni bayap chari khalaijak. তো মাননীয় প্রদ্যোৎ মাণিক্য কিশোর, তিপ্রা মথার সুপ্রিমো, তিনি তার যে রাজনৈতিক অবস্থান, যেটা কখনো কখনো নানা ধরনের যে মূর্তি ধরে, ত্রিপুরাতে এসে তিনি বলেন ত্রিপুরা রাজ্যের সরকার, সরকারটা কার? বিজেপির সরকার। বিজেপির কেন্দ্রীয় সরকার নীতিতে চলে, তাদের সরকার। তারা তিপ্রাসাদের জন্য, এডিসির জন্য কিছুই করছে না। এরকম নানাভাবে এখানে সাধারণ মানুষদেরকে ধরে রাখার জন্য, তাদের সমর্থন পাওয়ার জন্য তিনি কথা বলেন। আর দিল্লিতে গিয়ে সেখানে বিজেপি নেতৃত্বদের সামনে অন্য কথা বলেন। এতে তার মূল রাজনৈতিক যে অবস্থান, এটা পুরনো নয়, এটা নতুন নয়। প্রথম থেকেই সে অবস্থান তিনি যে নিয়ে আসছেন, এটাকে আবার তিনি পুনরাবৃত্তি করেছেন, নতুন কিছু নয়। অর্থাৎ এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে এই বিজেপি এবং মথার মধ্যে একটা যুদ্ধ যুদ্ধ খেলা, এরকম একটা নাটকীয় পরিবেশ গড়ে তুলে কিভাবে একটা অংশের জনগণকে বোকা বানিয়ে বারবার কদিন বাদে বাদে নতুন নতুন স্লোগান তুলে তাদের সমর্থন আদায় করা যায়, এটি করে যাচ্ছেন। আবার দিল্লিতে গিয়ে অন্য কথা বলছেন। এভাবে তার যে আসল রূপ, তার আসল শ্রেণীগত অবস্থান, তিপ্রাসাদের সম্পর্কে সত্যি সত্যি তিপ্রা মথা দলের কোনো কর্মসূচি আছে কিনা নাই, এটাকেই তিনি LOP Jitendra Chaudhary sakha, Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma samani tongo. Tiprasarokni hamkrai khlaithanio yoksamo manma yagulni simi tabuk sak jora bisi 78 bisi romwi hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Home Minister Amit Shah chaitogwi tongo. Bubagrani khuktwi obo hai kok khwnamani no khwnawi wanajakha LOP Jitendra Chaudhary. Je borok salbrum haphango tongnai bodolno kebengwi kok sawi tongo, tabuk borokni hamkraini rwchapmung se rwchabwi tongsio hwnwi LOP Jitendra Chaudhary sakha. Je Modi haphang jorao Forest tei Act implementation kholopjak, Songbidan 125th Amendment Bill khlaijakya, a haphangno se tai bo tisana bagwi sawi tongo kok. A hakotorni montri bokhorokni haphangno se hamkraini rwchapmung rwchabwi dogar phiyogwi certificate riwi tongo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma hwnwi Bubagrani kokno khwnawi kha khamjakha LOP Jitendra Chaudhary. তার এই বক্তব্যের মধ্য দিয়ে বলেছেন। তিনি আরেকটা কথা বলেছেন এখানে, যে গত 78 বছরে নাকি এই দেশের ট্রাইবালদের, আদিবাসীদের জন্য বিগত দিনের কোনো সরকার, কোনো দল চিন্তা করেনি, একমাত্র মোদি, অমিত শাহ তারা করেছেন। কি বলে যে মোদি, অমিত শাহর সময়তে forest right act তার ইমপ্লিমেন্টেশন বন্ধ, যে মোদি, অমিত শাহ 125তম সংবিধান সংশোধন বিল, যার মধ্য দিয়ে এডিসি যে ক্ষমতায়ন হবে, ডাইরেক্ট ফান্ডিং আসবে, গত 8 বছর ধরে এটাকে পার্লামেন্টের হিমঘরে ফেলে রেখে দিয়েছে। যে মোদি, অমিত শাহর সময়তে দেশের লাখো লাখো আদিবাসী পরিবার এই আদানি আম্বানিদের কাছে সমস্ত বনজ সম্পদ, প্রাকৃতিক সম্পদ তুলে দিতে গিয়ে উচ্ছেদ হচ্ছে, আর তিনি গিয়ে সার্টিফিকেট দিচ্ছেন। এটা তো অত্যন্ত দুর্ভাগ্য। Oro kok satai khwlaio Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma Delhi o songchajak hakotorni montri bokhorok Narendra Modini haphang bisi chini pungma rwksawi panda songchajakmani aro manjagwi mani Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Yagulo Bubagra khuk baithang bini Facebook live o phaiwi Delhi ni songchajak panda rwksawi kok sakha. Bini a kokno khwnawi thwngrwngni juda juda bodolrokni bisingo kasai tongkha jat jat kok. Photikrai Bidhan Sabha ni bising khopjaknai Demdum amchaio lahar patimung patiwi bisi 24 umorni Pantho Debbarma mungwi Tiprasa siklani langma choi thangkha. Yagulo thutai rwphainai truck malkhung chaloknaino romwi bini truck malkhung sokchawi rwkha amchaini lukurok. Demdumo lahar patimung patiwi langma chokha bisi 24 umorni Tiprasa sikla yagulo truck malkhung chaloknaino kasuwi romwi bulaikha lukurok. Photikrai Bidhan Sabha amchaini Demdumo sangrong salo truck tei motor cycle thutalaiwi Pantho Debbarma mungwi bisi 24 umorni sikla langma choi thangkha. Lahar patimung patimani yagulo amchaini lukurok joliwi truck malkhung chaloknai Liton Korno kasuwi romwi bulaikha tei bini truck malkhungno sokchawi rwlaikha. Koktwma manwi thangsugwikha police, TSR. Bujaknai truck malkhung chaloknai Liton Korno aroni Unakoti Hangkor sakhamnogo tubukha tei aroni haino hai Agulini GB sakhamnogo refer khlaijakha. আজকে কোন তো? ঘটনা আজকে সন্ধ্যার সময় এই কুমারঘাট থেকে সাইকেল যাওয়ার রাস্তা ডেমডুম যে জায়গাটা, এই জায়গাতে একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। গাড়ি মানে একটা বাইক আরোহী হঠাৎ গাড়ির সামনে আইছে, গাড়ির ড্রাইভারে উনি ব্রেক মিস হয়েছে, মিস হয়ে সেটা বাইক আরোহী বাইকটা দিয়ে লাগছে, বাইক আরোহী হয়তো মারা গেছে, আমি দেখছি না। আর তারপরে এখানে উত্তেজিত জনতা ড্রাইভারের মারধর করছে, ভালোই ইনজুরি হয়েছে ড্রাইভারের, মাথাতে শক্ত 18টা সিলাই লাগছে, হাত ভাঙছে, চোখে একটা ফ্র্যাকচার হয়েছে, এই বিষয়। তাইনের নাম কিতা, ট্রাক চালক যে তান? ট্রাক চালক যে তার নাম লিটন কর। বাসা কোন জায়গা? এখন বর্তমানে আমরা কোন জায়গাতে চিকিৎসাধীন আছি? আমরা এখন বর্তমানে আছি কৈলাসহর ঊনকোটি জেলা হাসপাতাল। আর ডাক্তাররা কি কইছেন, এখানে চিকিৎসা হইব না বাইরে নিয়ে যাইতে হবে? ডাক্তারের সাথে এখন কথা হয়েছে যে তাহলে রেফার করতে পারে। দিকে ডাক্তারের সাথে কথা কয়ে আমি জিজ্ঞাসা মানে করবো আর কি। Melagoni content creator Prosenjit Sahani malkhungo 1 kg 950 gram sidi kwran mankha Melagor thanani police. Yagulo Prosenjit Sahano romwi tubujakha thanao. Melagorni content creator Prosenjit Sahani malkhungo mankha sidi kwran. Bini malkhungo rutukmung khlaiwi 1 kg 950 gram sidi kwran mankha Melagor thanani police. Tabuk content creator Prosenjit Sahano Melagor thanao romwi tubujakha. Phiyaba content creator Prosenjit Saha sakha, bo bini social media page twi kwbangma samung chayarokno twi kok sawi tongo, khorang tisawi tongo. Haini bagwi kisaswk borok bini mungno hamya khlaina nai tongo, sidi kwran kephekrok bai kubulwi hwnwi sakha Prosenjit Saha. যাই হোক, তৎক্ষণাৎ আসলো, সেই আমি আসলাম। ওসি সাহেব যেটা বললো, পাড়াতে একটা মানে সাসপিশিয়াস কিছু হয়েছে, ম্যাডাম আপনি আসুন, আসলে বুঝতে পারবেন। জাস্ট এই জন্যই আসা। কি পাওয়া গেল এখানে? এখানে এসে দেখি গাড়ি পাওয়া গেছে বা এমন কিছু আগে বলেনি আমাকে। তারপর দেখলাম এসে গাড়ি আছে, গাড়িতে যেটা দেখলাম এসে গাড়িতে ওরা দেখালো তিনটা প্যাকেট পাওয়া গেছে এখানে, ইনক্লুডিং পেপার দিয়ে ফোল্ড করা, পাশাপাশি সেলোটেপ দিয়ে এনভেলাপের মতো কভার করা। যা আমার সামনে ওটা প্যাকেটগুলো, তিনটা প্যাকেট দেখালো, পাশাপাশি গাড়িতে আমার সামনে বাকি স্পেসগুলোও দেখা হলো যে আরও কোনো কিছু প্যাকেট আছে কিনা, দেখলো নেই, তিনটা প্যাকেটই পেলাম আমরা। তারপরে কি ছিল ম্যাডাম প্যাকেটে? প্যাকেটগুলো তো দেখালো ড্রাই গাঁজা ছিল আর কি, গাছের যেটা শুকনো ড্রাই থাকে ওটা ডালা পাওয়া গেল। তো including paper and sellotape দিয়ে যে ফোল্ড করা, টোটাল 1.950 গ্রাম পাওয়া গেল আর কি। আর ইন্ডিভিজুয়ালিও তো আমাদের রেকর্ডে আছে। জাস্ট এই জন্যই আসা। পরবর্তী সময় তো ইন্সপেকশন হবে, ব্যাপারটা কিভাবে হলো, এটা কি ইন্টেনশনালি হয়েছে নাকি যে ভিকটিম উনি নিজে করেছেন, এটা পরবর্তী ইনভেস্টিগেশনে আমাদের প্রমাণ পাওয়া যাবে। যখন এই আপনার কি গাড়ির সঙ্গে, আপনার কি গাঁজার লগে গাড়িত পাইছে আপনারে? না, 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 আমার বাইরে থেকে আনছে। বাড়ির থেকে আনছে? কি কইছে, মানে কি কইছে আপনারে? কইছে যে তার কাছে কোনো একটা কমপ্লেন আছে যে আমার গাড়িতে কিছু থাকতে পারে। তো আমি কইছি, "চলেন স্যার, দেখামু।" দেখামু, আয়াসিরা আমি পুরো গ্লাসটা খুলে দেখাইছি যে এই গ্লাসটা অটোমেটিক খুলে, চাবি ছাড়া খুলন যায়, গ্লাসটা ভেঙে গেছে। আজকে 2-3 মাস ধরে আমি লাগাম লাগাম করে লাগাইতাম মনে তো হয় না। যাই হোক, বৃষ্টি পড়তে পড়তে এটা জংকার দিয়ে ভেঙে গেছে। তো গ্লাসটা দিয়েই সম্ভবত গ্লাসটা যেদিক দিয়ে গ্লাসটা মানে খোলা এদিক দিয়েই পাইছে। এবং তার কাছে, পুলিশের কাছে ভিডিও আছে, আমার কাছে ভিডিও আছে যে এই গ্লাসটা দিয়ে আরামসে এটা ঢোকান যাবে। এটাই করছে আর কি। যাই হোক, আমার অনেক শত্রু আছে, হয়তো বা কোনো এক শত্রুর ভাগ্যে বা বুদ্ধিতে কুলাইছে যে এই কাজটা। আপনার বাড়ি থেকে মানে গাড়িটা কত কিলোমিটার হইব? মানে কত মিটার হইব? কত মিটার হইব? 100 থেকে 150 মিটার হইব। আপনি গাড়ি কি এই জায়গাতে সবসময় থাকে? সব সময় বলতে আমি রাখি আরেক বাড়িতে, ওই বাড়িতে আম পড়ে দেইখা আমি রাস্তার মধ্যে রাখছি, যে মানে গাড়ি গ্লাস নি ভেঙে গেলে গা এদিকে রাখছি, 2 দিন রাখছি। আচ্ছা, আচ্ছা। গত পরশু দিন রাত্রেবেলা এনে রাখছি, আর কালকে রাত্রেবেলা আসলো, আজকেও লইয়া বাড়ি যেতে মানে। অ্যাকচুয়ালি ঘটনা হয়েছে, আমার লোকায়ুক্তে আজকে কেস আসলো, আমি আজকে আমাদের যে চেয়ারম্যান আছেন পুরমাতা, ওনারে আজকে ক্রস করার কথা আসলো। তো সম্ভবত এই কেসটার থেকে তাইনে বাঁচানোর লেগে আমারে কেউ না কেউ দিয়ে কেসটা করাইছে, আমার সন্দেহ হইতেছে। তাছাড়া আর কয়েকদিন আগে অ্যাজ এ সাংবাদিক আমি আমাদের মেলাঘর থানার যিনি আগে সেকেন্ড দারোগা আসলেন সুবীর সাহা, ওনার একটা ঘোটালা, ওনার একটা মানে সাধারণ মানুষের লগে উনি কি করছেন এই বিষয়ে একটা নিউজ করছিলাম, সম্ভবত এটার প্রতিশোধ তুলতেছে। Ahmedabad ni sok paijak 393 phekjaknai manwi khwnwini botol manwi laikha Agartala Salthang thanani police. Ahmedabad ni Agartala o tubujakha 393 botol Phensedyl cough syrup. Post office twi Agartala o tubujakmani koktwma kasawi phaikha. Agartala ni joto slai kotor post office kok wngkha koktun nogo thangwi naicherwi manikha police. Huijak koktwma manmani bisingtwi naichermungo Agartala ni joto slai kotor post office o thangwi manikha 393 Phensedyl cough syrup police. Manjakma cough syrup rokno Ahmedabad ni post office khlaiwi Agartala o tubujakha hwnwi puila beramo sawi mankha. Koktwma manwi Agartala ni Salthang thana police joto slai kotor post office o thangwi naicherwi kaisa parcel o kwbangma Phensedyl mankha Salthang thana police. O patimungo kephek manwi yak tunai rokno kwrwngjak rokno siniwi kanani bagwi naichermungo ongkhorkha police. Koktwma thumnaini bwskango khuk khengtwini bo Agartala Salthang thanani OC Rana Chatterjee sakha, huijak koktwma manmani bisingtwi naichermungo ongkhorwi Agartala ni joto slai kotor post office thangwi kaisa parcel o 393 botol Phensedyl mankha hwnwi sakha. O patimung bai kwrwngjak rokno naicherwi naitugwi kwrak yapri sejaknai hwnwi sakha police. Police ni rijak koktwma bisingtwi sawi mankha, manjakma Phensedyl rokni hatio rang morok lakh lakh kaono hwnwi sakha. O patimung bai kwrwngjak rokno tei kephek manwi yak tun bai kwrwngjak rokno naicherwi karijaknai tei kwrak yapri sejaknai hwnwi sakha police. আজকে দুপুরবেলা আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে এখানে যে আমাদের independent delivery centre আছে আগরতলা পোস্ট অফিসে, সেখানে চারটি কার্টুন এসেছে যেগুলির ভিতরে মানে কন্ট্রাব্যান্ড item, NDPS article থাকবে, এরকম করে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসার পর আমরা আমাদের মাননীয় এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট শ্রী সন্দীপ দেববর্মন স্যারকে সঙ্গে নিয়ে এবং আমাদের যারা আছে, ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেস নিয়ে ওখানে যাই, ওই ইন্ডিপেন্ডেন্ট ডেলিভারি সেন্টারে। ওখানে যাওয়ার পর আমরা এই চারটি কার্টুনকে আমরা পাই। তো ওখানের যে ইনচার্জ আছে মিস্টার জয়ন্ত চক্রবর্তী, ওনার উপস্থিতিতে আমরা ওইগুলি সার্চ করি। সার্চ করে ওখানে ওই চারটি কার্টুনের ভিতরে 393 number of কোডিফস cough syrup, এগুলি codeine based cough syrup, যেগুলি শিডিউল ড্রাগ, এগুলি আমরা এখানে উদ্ধার করি এবং তা আমরা সিজ করি। Khwna chasal wngkha Tripura Bar Association ni chongbarni sal. Khwnani chongbarni sal rwksawi tini pha salo paithak abaimungni kholabo ongkhorlaijak candidate rok, borokno logi riwi kha MLA Kalyani Saha Roy. Khwna chitham salmari chasal khwna wngkha Tripura Bar Association ni chongbarini sal. O chongbarino kitingwi paithakni salo juda juda panel rok thepathanio pailaya pailaya wnglaijak bodol. Ainjibi Unnayan Moncho, Ainjibi Songbidhan Bachao Moncho khobwi juda juda bodol rokni voter rokno logio twiwi o hamjadumni bisingtwi panel thepalaimani nukjakha. Laithanai sangrong salo chongbari rwksawi kok pillaimungni paithak sal tongmani. Aphuru candidate rokno logi riwi kwbangma advocate rok janijar hamjakmani candidate rokno logi riwi abaimungni kholao ongkhorwi kok pilaimani nukjakha. Paithak salo kok pilaimungo MLA Kalyani Saha Roy bo manjakha. Bo advocate rok bai malaiwi kaham hamya kok biti salaikha tei panel ni candidate rokno logi riwi chongbari tongkwchangni bisingtwi laina bagwi kok kwcharkha. Actually, আমাদের ভোট এবার আমার প্রথম ভোট এই ভোটে, এইবারে। তো প্রথম ভোট অনুসারে আমাদের মানে যা দেখলাম যে এটা একটা আনন্দ উৎসাহের মধ্যে দিয়ে আমাদের আজকে মানে এই যে আগামী দিনে যে ভোট হবে, তো ওইটার আমরা মানে এটা একটা আনন্দ ফুর্তির মধ্যে, একটা উৎসাহের মধ্যে হচ্ছে, সবাই সবকিছু করছে। আর আমরাও চাই যে আমাদের মানে এখানের বারের উন্নতির জন্য, মানে বারের যেই আসুক ভোটের, বারের যে মানে ডেভেলপমেন্ট, বিভিন্ন রকমের সুযোগ সুবিধা যারা আমরা জুনিয়ররা, সিনিয়ররা সবাই যেন পাই, সব যেন আমাদের এই ইলেকশনটা যেন, 12 election, TBR election যেন সুন্দর মতো সুশৃঙ্খল ভাবে হয়, একটা আনন্দ ফুর্তির মধ্যেই যত এটা সুন্দর করে হয়। আর আমাদের একটা উৎসাহ হচ্ছে, জুনিয়ররা আমরা এই প্রথমবার দেখলাম এবারের ভোট, তো প্রথমবার আমাদের একটা আনন্দ যে কিরকম হয় বারের ভোট, কিরকম হবে, তো এটার থেকে কি আমরা নতুন করে কি শিখতে পারবো বা আমাদের কি সুযোগ সুবিধা লাভ হবে। তো সবারই তো একটা প্রতিশ্রুতি সবাই দিল, তো আমরা দেখলাম যে না, প্রতিশ্রুতিগুলি যারাই দিল, সবাই যারা ইলেকশনে দাঁড়িয়েছে সবাই ভালো প্রতিশ্রুতি দিয়েছে। তো আশা করি তারা সবগুলি আমাদেরকে প্রতিশ্রুতি যা দিয়েছে আমাদের সবগুলি আমাদেরকে দেবে এখান থেকে। আর আমরা সবকিছুতে বারের এখানে সবার সাপোর্ট পাই, সিনিয়রদের সাপোর্ট পাই। তো চাচ্ছি যে আমাদের এই ইলেকশনটা তো সুন্দরভাবে হয়, আর আমাদের এটা অনেক উৎসাহ আনন্দের দেখার মতো, যেহেতু আমরা প্রথমবার, তো আমরা এটা চাই যে আমরা সুন্দর করে এবার ভোটটা দেখি, উপলব্ধি করি আমরা কিরকম ভোটটা হচ্ছে। আমার নাম জয়ন্ত দেবনাথ, অ্যাডভোকেট। স্বার্থে এটা নিয়ে আমাদের রাজ্য সরকারের সঙ্গেও আমাদের কথা চলছে। আমরা চাই আমাদের আইনজীবী উন্নয়ন মঞ্চের প্যানেলে প্রত্যেক সদস্য যারা বিভিন্ন পদে দায়িত্ব পালন করার জন্য নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করছেন, আমি আমাদের রাজ্যের সমস্ত আইনজীবীরা যারা যারা আজকের এই ত্রিপুরা বার অ্যাসোসিয়েশনের ভোটে ভোটার, তাদের প্রত্যেকের কাছে আহ্বান করছি আমাদের আইনজীবী উন্নয়ন মঞ্চে তারা যেন ভোট দেয়। প্রত্যেকটি প্যানেল আমাদের যারা সদস্য সদস্যা, সভাপতি, সম্পাদক পদে দাঁড়িয়েছেন, গোটা প্যানেল যাতে আমাদের বিজয় আমরা প্রাপ্ত করতে পারি, আমরা রাজ্যের সমস্ত আইনজীবীদের কাছে আহ্বান রাখছি। Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwngswrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar hasteo thangya kwrwi Tripura hasteo no national level ni batailaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kokbiti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalwi mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi. Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batailaimung jugalwi mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai Nikuma. Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala bus stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818. Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822459. Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor tei pain relief ni doctor rok bo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti ler yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bo phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, PBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Tinini Kokborok koktwma omusukno, ulni koktwma saimana bagwi choya kari naitongdi Swrang Chati, hambai.